Ma sto parlando che a balà sarà partìo, no so, recente. Il video col salto della quaglia. No, no te lo credo.